Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Good morning po sa Indo ka boss. Ngunyan po aldaw nin Miyerkules, petsa 22 sa bulan kan Abril 2026. Ini po ang bareta alas 7. Asin sa headlines na rin darakulang mga bareta. Libreng sakay kan Apsimo. Nagapadagos ngunyan na ikaduang aldaw kan transport strike sa probinsya kan Albay. 80 milyon pesos. Pig alokar kan gobyerno probinsyal kan Albay bilang asistensya sa man iba-ibang sektor na apektado kan krisis sa petrolyo. Mientras tanto, libreng sa kakaya konstruksyon kan haven for distressed women, children and elderly sa barangay Istanza, Legazpi City, madali nang matapos. Pagbaba nin level kan water source sa Ginubatan Albay, posibleng konektado sa abnormalidad kan bulkan mayon asin sa panahon kan tag-init. Sa lado ng Bareta sa Nasyonal, headlines, pag-adjust kan DOE sa presyo ng petrolyo, suportado na ng Senador Gatchalian asin Senador Lacson. Gobyerno siniguro ang kaligtasan ni dating Congressman Zaldico. Hirit ni dating House Speaker Martin Romualdez na magpabulong sa ibang nasyon dahil tinugutan kan Ombudsman. Pagpugol kay Representative Martin Romualdez na magbiyahe sa Singapore, daing legal na basihan sigun sa abogado kaini. Sa ibang nasyon, petrolyo nagitaas ang presyo matapos maglala ang Iran war tension. Baretang Sports, Victor Wembanyama kan San Antonio Spurs itinanghal bilang kainot-inoteng unanimous Defensive Player of the Year. Magatugang yan po ang headlines na yun, darakulang mga bareta. Ganyan pong Miyerkules, bareta alas 7, asin kami ang sindong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardila Deng Iba. Ngunyan sa detalles kang bareta, inutunta ang lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagpapadagos ang libreng sakay kan Apsimo sa tao kan duwang aldaw na transport strike sa probinsya kan Albay na madurar ngunyan na aldaw. Sigung kay Apsimo Chief Bobby Cristobal, manlain-lain na klase ng bikulo ang gamit kan probinsya na iyo ang pigmobilize sa mga distrito kan probinsya. Sa 3rd District yaon ang sarong man truck kan PRO 5, sa Legazpi sa Codaraga sarong urban van, sarong pang van kan Provincial Agriculture's Office, as in L300 kan Engineering's Office. Apera ken igwaman in sarong L300 halis sa CDRRMO, sarupang L300 halis sa BFP Legazpi, asin duwa na Isuzu Travis halis sa personal na inisyatibo ni Mayor Risa Ismail. Sa Premier Distrito, yaon naman ang coaster bus kang Provincial Tourism and Cultural Affairs Office. Sarong beses sa pagkaaga, mantang saruman sa pagkahapon ng biyahe ka mga bikulo, tanganing magtabang sa mga pasahero na makapagbiyahe sa tao kan transport strike. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nasa 80 milyon pesos ang ipig-alokar kan gobyerno probinsyal bilang suporta sa transportasyon, agrikultura, social welfare, sinibapang sektor na apektado kan oil crisis dahilan sa tensyon sa Medio Oriente. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, naisumitir na sa sangguniang panlalawigan kan Albay ang propwesto tanganing maaprubaran. Sinabi ni Rosal na in kaso maaprubaran, mapadagos na sa listing kan mga programa sa Provincial Education Department, APSEMO, Provincial Agricultural Office, as in Provincial Social Welfare and Development Office. Tinawan doon kan gobernador na mapautoban probinsya nin multi-sectoral aid, mantang nakikipag-koordinar naman sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, tanganing aramon ang magkakanigong suporta, as in malikayan ang duplication sa national programs. Sa dagdag jatong bareta, nasa linya si Pio Fernandez. So, Ping, please come in. Yes, thank you so much, Endemar and Ma'am Jasmine.
Ilaog tango na tabi Indimar ining very latest na hali sa international na sa tuyang mga sources kung saan pinag-extender ni Presidente Donald Trump ang ceasefire indefinitely tabi Indimar pagkatapos na ipaluwas ni Presidente Donald Trump ang sarong importanteng pahayag. Basaon niya to Indimar in toto tabi ining pahayag ni Presidente Donald Trump ang sabi digdi, based on the fact that the government of Iran is seriously fractured and unexpectedly so, and upon the request of Field Marshal Azim Munir and Prime Minister Shehbaz Sharif of Pakistan, we have been asked to hold our attack on the country of Iran until such time as their leaders and representatives can come up with a unified proposal. I have therefore directed our military to continue the blockade and in all other respects remain ready and able, and will therefore extend the ceasefire until such time as their proposal is submitted and discussions are concluded one way or the other. President Donald J. Trump. Ngunyan baga tabi paano Indimar nagkakaperang oras na sana mapalso na so 10 dias na ceasefire. So nakihuron so mga halangkaw na opisyalis kan Pakistan tayo ang mediator sa hururo na ikan ceasefire, and ang sabi ta so talagang civil government baga kan Iran fractured na. And ang sabi ni Presidente Donald Trump nakihuron so Pakistan daingo na mag-atake tada ipabaga na gakaigwanin na pirmahan sa ining permanent ceasefire, i-hold mo na ito, sabi kan Pakistan, pinag-ondraman kan presidente kan United States of America, and so naval blockade diretso plus inextender tabi Indimar so ceasefire sagkod na magkaigwanin kumbaga sarong konkretong proposal na dain nagkukontrahan sa mga leaders Iran, and saka na tabi madideterminaran kung ang ceasefire sundo no arin iyan tabi itatapos ta open-ended sa naman so pahayag ni Presidente Donald Trump. Halidigdi sa News Base, ako po si Pio Fernandez, DCGB News. DZGB Flash Report! Bagadugang plus report po yan. Bagadugang ang pag-extendir kan ceasefire indefinitely between US and Iran, mga tugang dyan po sa Medio Oriente. Abagan pa mga developments ngayon sa mga masunod na oras, ano magiging epekto sa presyo ng produktong petrolyo. Mientras tanto, madali nang matapos ang pagpapakonstruir ng edipisyo para sa Heaven for Distressed Women, Children and Elderly sa 1.5 hectare site sa Barangay Stanza, Legazpi City. Sigong kay Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr., sa rin sa mga kainitinoting pasilidad sa Riyong Bicol na pinag-inisyar kan Department of Social Welfare and Development o DSWD, katuwangan ako Bicol. Sinabi ni Garbin na saro ining bahay kalinga na maaruga o maataman sa mga kababaihan na inabuso, mga aki asin gurang na pinabayaan o pig-abandonar na nangaiponin tabang kang gobyerno. Ang pasilidad bako sana para sa mga residentes kan Legazpi, kundi sa bilog na Bicolandia na nangangaipuhan ng proteksyon asin refuge. Bago magtapos ang taon 2026, magiging operational na ang pasilidad na imamanihar kan DSWD na masuporta sa welfare kan distressed persons. June or before the end of the year, this will be operational as in imamanihar ka Department of Social Welfare and Development, DSWD. Sin mo makita dahil sa laog kiduwang taon matatapos na ining proyekto kami para sa mga kababayan na Bicolano. Ang payag na Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. sa entrevista kan DCGB News. Posibleng konektado sa pag-alboruto kan bulkan mayon asin panahon kan tag-init ang pagbaba kan level kan water source sa Ginubatan Albay. Sigun kay Ginubatan Waterworks System Head Engineer Wilfredo Arevalo Jr., duwa ang source kan tubig sa Ginubatan kung saan saro sa Barangay Mauraro. Na iyo ang nagsusupply sa sentro asin kataraning na barangay, mantang saruman sa Barangay Masarawag hali sa Mayon Unit. Katakod kay ini pigaadalan ang pagkakaigwanin alternatibong source. Sa
Sa pagsasabing kun maglawig pa ang tag-init, maapektaran nin marhay ang mga barangay kan Travessia asin San Francisco. Pigsiguro ni Arevalo na sagkod sa katapusan kan Abril, kaya pang susteneran nin supply kan tubig ang duwang barangay. Alagad kun maglawig pa ang panahon kan tag-init, posible man ang water rationing o pagrasyon nin tubig sa duwang barangay. Mientras tanto, nasa 83,000 na sako nin baga sa initial na pig-request kang gobyerno provincial kan Albay para sa bidding asin ibabangga o ibabanga sa 4 tranches na distribution sa pahig ni National Food Authority NFA Bicol Assistant Regional Manager Julie Bill Linaresas nakadepende sa availability kan pondo ang ipapairarom sa bidding. Sinabi ni Linaresas na ang saindang role sa NFA iyang pagpreparar kan stocks tanganing sa panahon kan bidding magiging preparado ang ahensya para sa acceptance asin makapagpartisipar ang saindang ahensya. Siniguro man kan opisyal na sufisyente ang bagas asin yaon ang saindang suporta sa mga albayano. Dagdag pa ni Linaresas na aktibo ang saindang rice assistance sa vulnerable sectors na apektado kan energy crisis kung saan apektado ang pamresyuan akan basic necessities asin prime commodities. Madali na sanang ma-avail kan mga miyembros konsumidores ang mga serbisyo kan Albay Electric Cooperative o ALECO sa gigibuho na ALECO One Stop Shop o AOSS, ngunya na aldaw sa Barangay Balugo Covered Court sa Uwas, Albay. Sa ipinaluwas na anunsyo kan kooperatiba, magkakaigwanin man iba-ibang mga aktibidades arog kan information drive, pagresibinin walk-in applicants, pagtao asin pag-ako nin mga application form para sa manlain-lain na electric services asin discounts, abilable man ang mga serbisyo arog kan pagbayad kan bill sa kuryente, new connection application, sanitation activity, change or correction of billing name, pag-avail kan mga electric bill discount para sa mga senior citizens as in lifeline rate, member to consumer owners complaints o concerns as in technical concerns. Pinag-iingganyar man kan ALECO ang mga miyembros konsumidores na aprobitsaran ang nasabing one-stop shop. Sa dagdag niya itong baretang lokal, totalmenteng 2.2 milyon pesos na kantidad ng illegal na droga asin 33 na persona ang naarestar kang PNP Bicol sa sarong simanang magkakasiblag na operasyon na ginibo po na Abril 13 sa 19 ngunya na taon. Sigong kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, sa loob ng 27 operasyon, 2 ang naarestar na high-value targets mantang 29 na street-level individuals. Ang nasabing bilang man, kumpuesto nin 7 operasyon nin pagserbi nin warrants of arrest, 19 bypass operation asin saro na other police operation. Mientras tanto, nasabing kantidad kumpuesto man nin 322.30 gramo nin shabu asin 211.33 gramo nin marijuana. Katakod kani biging ganyarmang kampiyon Bicol ang publiko na maging marikmat asin aktibong makipagkooperar sa mga otoridad sa paginin pag-report nin anuman na makadudang mga aktibidades sa indang komunidad. Manlain-lain na bala as in improvised explosive devices o IEDs ang nadiskubre kan Sorsogon PNP sa ginibong operasyon kasuudma sa Barangay Kokok, Kabitan, Bulan, Sorsogon. Sigon sa impormasyon, nadiskubre ninda ini matapos ang naresibing impormasyon hali sa sarong concerned citizen manungod sa posibleng pagtatago kan mga pampasabog asin bala sa nasabing lugar. Sa ginibong clearing asin search operation, na-recover kan mga otoridad ang sarong Claymore IED, 2 anti-personal IEDs, 4 na rifle grenades, asin 164 na bala nin caliber .30 ball ammunition. Tulos na ipinasairarom sa mahigpit na kontrol, asin seguridad, ang mga nasabing kagamitan kung sain sa kasunduan kan mga operating units. Ini ang presenteng nasa kustudya kan 22nd Infantry Battalion, 9th Infantry Division, Philippine Army na nakabase sa Barangay San Francisco, Bulan, Sorsogon para sa magkakanigong dokumentasyon, inventaryo asin disposisyon. Magatugang primerong batiyang kang Bareta alas 7, Bareta niya to sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugtagang kampanahon, makalis lamang bukan eh. At
Ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026 for DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens. As a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old, to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. We also offer summer classes for all levels. First batch starts on May 13, 2026, and the second batch on June 3, 2026. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Call 052-483-4488 or email sisofel01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na base at galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol.
DZGB Barreta alas 7. Sa pagkabadago sa bareta ngunyan, sa bareta lalo nasyonal. Sinuportaran ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang lakdang kan Department of Energy o DOE na magtalaan ng fuel price adjustments basta man tinidong makahostisya ang mga ini. Sigung kay Lacson ang siring na intervensyon pigtatawan ng puder kan DOE na magtalaan ng limitasyon sa price adjustments sa rarom kan State of National Energy Emergency. Iyo ang mas marhay kaysa itaong kwenta na sana sa mga oil firms ang pagtalaan ng presyo kan petrolyo. Tinawanin doon kan senador na dapat sanang gamitong ang gobyerno ang pagdeklarar ng State of National Emergency sa pangsagkod sa rasunable ang gigibuon na computation kan DOE sa pag-adjust ng presyo pagbaba man o pag-itaas kan presyo ng pump prices mas makakarahay sa mas mayoriya ka mga Pilipino ang siring na patakaran o polisiya kaysa pabayaan sa oil companies ang pagdeterminar kan presyo. Dagdag man ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na ang mga masuhay kakasuhan sa irarom kan Section 24 kan Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998 na may padusang pagkakapreso pon tulong bulan sagod sarong taon na sinmultang pon 50,000 pesos sagod 300,000 pesos. Nagpatanid man ang DOE na pwede kaning ripasuhon o bawion ang business permits kan kumpanyang mabalgar o day magsunod sa ipigtalaan na price ceiling. Tinawan man doon ni Lacson na pigtatugutan kan RA 8479 ang DOE na paramentas na saluhon o direktang pamahalaan ng operasyon kan sisay man na tawo o entidad sa industriya nin petrolyo. Trabaho kan gobyerno na siguruhon ang kaligtasan kan si isay man na Pilipinong nasa ibang nasyon sagkod sa makabalik sa Pilipinas. Iniyan kasimbagan kan Malacanang sa pangapudan kan sarong senador na siguruhon ang kaligtasan ni dating Congressman Zaldico dahil sa posibleng may nagkapirang grupong habo na maibalik sa nasyon si Ko para magtaram may kinaraman sa flood control scam. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na may patakot man o wara trabaho kan gobyerno na siguruhon ang kaligtasan asin proteksyon ni Ko. Sa ngunyan, wala pang nahihiling na patakot sa buhay kan dating kongresista asin kunesyonan pahayag ni Senator J.V. Ejercito na ang pinakadakulang hagyat sa pagpapauli kay Ko sa Pilipinas iyo ang kaligtasan kaini. Sinabi ni Castro na dai niya aram kung sain hali ang death threats kay Ko dahil wala man impormasyon may kinaaraman digdi asin wala man na naiblotter na pagbabalo sa buhay kan pigtuturong utak sa flood control scam. Mientras tanto, dakol na habo makabalik kanin Pilipinas si dating ako Bicol Party List Representative Al Saldico na lalo na ang mga contractors. Yan sinabi ni Senate Deputy Majority Leader J.B. Ejercito kaya sarong dakulang hagyat ini sa gobyerno na maibalik si Ko sa Pilipinas ninligtas na nga ning makatestigo ini sama na maliyang flood control projects. Ginibo ni Ejercito ang pahayag matapos mangako si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sa iyang sisiguruhon na makakabalik ni nasyon si Ko para ampangon ang investigasyon sa flood control anomaly. Enot ang sinabi kang presidente na nasa kustudiya kan Czech Republic matapos madakop dahil sa pagbalo kaning maglusot sa German border na daing magkakanigong travel documentation. Sinabi ni Ejercito na magkakanigo sana na investigaran ni Marhay Siko para idiretso na niya ang pagbubulgar kan iba pang mga personalidad na embalto sa anomalya. Asin siyempre dapat man siyang mapanimbag aro kang pag-iriba niyang contractors na pundaran kan scam na ini. Wara nin legal na basihan para pugulan si late Representative Ferdinand Martin Romualdez na magbiyahe sa Singapore. Ini ang piglinaw kan abogado ni Romualdez na si Attorney Ade Fajardo. Kasunod ka na pabareta na pagkontradigdi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Sa sarong pahayag sinabi ni Attorney Fajardo na primero si late Representative Ferdinand Martin Romualdez daipig bawalan para maghali sa nasyon. Ang solamente existido sa ngunya iyo an Immigration Lookout Bulletin Order na dai nagbabawal sa pagbiyahe kundi pigmamando sa nang magkaigwanin prior coordination sa mga autoridad. Sinabi pa niyang may travel authority ini asin nagpapatunay na nagsusunod ini sa ley asin dainin senyales nin flight risk. Sa napabareta na hinagad na magpaluwas nin freeze order kontra sa propriedades ni Romualdez. Sinabi ni Fajardo na kaipuhan ng magsumitir nin formal na aplikasyon nin anti-money laundering
Council. Sa Court of Appeals asin suportahan nin ebidensya bago magpaluwas nin freeze order. Dagdag pa ni Fajardo na sagkod sa ngunyan, wala pang kaso sa Office of the Ombudsman o sa anuman na korte kontra kay Romualdez na base sa mga report, pigahanda pa ini. Mientras tanto, dahil tinugutan ka ng Office of the Ombudsman ang hirit ni dating House Speaker Martin Romualdez na makaluwas ng Pilipinas. Sa sarong press briefing, sinabi ng Ombudsman ni Jesus Crispin Remulla na buo na nindang maotro ang naging kaso ni dating Congressman Elizalde Co na nagpaaram na mapabulong sa luwas ka nasyon pero dahil na nagbalik ng Pilipinas. Sa kunyan, wala pa sindang impormasyon kung nakaluwas na ni nasyon si Romualdez. Nagagad naman inin 5 aldaw na medical check-up sa Singapore. Hinagad naman ka ng Ombudsman sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC na i-freeze ang mga assets o pagrugaring ni Romualdez. Si Romualdez pig-imbestigaran naman sa kasong money laundering. Sigong kay Remulla, haloy na nindang pigalat ang high-level personality na embelto sa mga manomaliyang infrastructure projects kan gobyerno. Ipinahayag ni dating Vice President asin presenteng Naga City Mayor Leni Robredo na dai siya makandidato sa 2028 sa national elections. Asim ibes, planong magkandidato para sa saro pang termino bilang alkalde. Sigon kay Robredo, nadakula pa siyang trabahong gustong tapuson sa Naga City asin bako supisyente ang 3 taon na termino para maipautob ang mga ini. Tinawan man kan dating Vice Presidente na bako sana siya ang may kapasidad na mamayo sa likod kan kaaraman sa mga pangapudan ka nagkapira na sa giraray siyang magkandidato sa halanggaw na posisyon. Bagatugang para po sa satuyang bareta sa ibang nasyon asin sa kamuka satuya pong lado ng Karaoke Sports. Nasa linya si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Biglang nagitaas ang presyo ng krudo kasunod kan report na pinaputukan asin kinumpiskar kan US Navy ang sarong Iranian flag cargo ship sa Gulf of Oman na pigsasabing nagbalo na umiwas sa naval blockade. Pigsasabing nagpatanid ang Iranin tulos na pagbalo sa insidente na inapod kay ning armed piracy. Mantang padagos ang tensyon sa pagultanan kan Estados Unidos asin Iran sa reyon. Dahil ang digdi, naapektaran ang supply sa Strait of Hormuz sarong importanteng agihanin petrolyo sa kinaban na nagdaranin pag-itaas kan presyo kan US crude sa $87.90 kada bariles asin Brent crude na $95.64 na ainot nang buminagsak ang presyo matapos maglaom ang merkado sa posibleng pagbukas kan ruta alagad na birik ini kan panibagong eskalasyon kan tensyon sa tao kan krisis mantinidong malabog ang orolay pangkatrangkiluhan mantang nagsasayuman Iran sa panibagong talk sa Pakistan dahil sa padagos na blockade kan Amerika. Ngunyan na aga pig-extender indefinitely ni US President Donald Trump ang ceasefire entry kan US asin Iran na matapos na kotaan na ngunyan na Abril 22. Sa lado kang Karawato Sports, minidbid bilang Defensive Player of the Year si San Antonio Spurs big man Victor Wembanyama. Si Wemty ang pinakahobe na NBA player na nakakuha ka na sabing award sa edad na 22 anyos. Ang 7'4" na Spurs center nakakuha ng perfect first place votes o 100 over 100 kasunod kan impresibong performance sa kibilugan kan season kung saan nagibo niyang mangenot sa man iba-ibang kategorya kan defensive plays. Kay bandigdi ang mga minasunod, first place sa blocks, first place sa stocks o steals plus blocks as in first place sa defensive field goal percentage. Sa pagtatapos kan season, nagibo niyang magbulsa ng 3.1 blocks per game. Namantinir kan big man ang nasabing average sa laog ng tulong magkakasunod na taon as in siya ni katulong player sa NBA na nakagibo kay ni. Pero sa magayon na depensa, pugol man ni Wemby ang impresibong 25.0 points per game, 3.1 assists per game as in overall shooting percentage na 51.2%. Inipasa na ni kaduwang season kan Spurs big man at sinagibo niyang panginotan ng sayang team para makalaog sa playoffs. Pugulan ni kaduwang pinakamagayon na record sa NBA, 62-20 na win-loss record. Nakakalaban ngunyan kan Spurs ang Portland Trail Blazers kung saan pugol na kan San Antonio ang bentahe sa kartadang 1-0. Iyan ang detalyas kan bareta sa lado kanibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. And para po sa kamugtakang kampanahon, nasa linya man ang Pag-asa Des Regional Forecasting Center, Sir Melvin Almuela. Sir Melvin, good morning. Please come in. Taga-Diyos marhay na pagka-aldaw ko sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunya na pet sa Abril 22, 2026, sa aldaw ning Miyerkules ning pagkaaga,
Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, easterly so yung malinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko, ang nakaka-apekto sa Surkang Luzon sa enterong Kabisayan asin sa Mindanao. Dahilang kayan digdis sa Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat pagdagoldol. Ang paros ay maluya sagkod moderato na halis sa norte sirangan sagkod sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigila umang poon 20 sa isagkod 33 grado sentigrado. Asin nangal daw ay nagsirang sa bagong alas 5:29 nin pagkaga. Asin masulnop up yan na alas 5:59 nin pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pagasa Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang na pang kabilugang sa tuyang Bareta Lasiente. Mga baretang tinipon na sikinalap sa DCGB News Base na nakalis ng 12 oras. Sa pangarang kanakatuan niya sa pagsurat ka ng mga barenta, Jenny Valleran, siniman si Nicole Ann Gloriani sa Newsbase. Taro Technical, Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez, siyempre sa Mega Force Patrol. Hello kay Batang Quiapo Abrera. Good morning, Elena Brussels. Bruselas, good morning sa Tabaco, Bantayan. And then sa gabos po, nakatune in sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, asin po sa mga naka-tune in sa 729 kHz sa pitang mga radyo sa AM band, asin 106.9 WGB FM Tabaco City. Hello kay partner King Rinaldo, dyan po sa Bangkiruhan, Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia, Sir Banjo Barrios dyan po sa Alaska. Diring man si Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. Good morning man kay Sir Chuck Crisostomo. Good morning kay Sir Francis Bualoy. And good morning man kay Kuya Bob Gandano, kay Bing Ben Bores at saka kay Gerald Aranya. Sa inyong kabos, salamat po maray sa pagantabay. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Kuman po si Mardila Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Ang hapot, masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini.